Эфирге сахасыра информационный бери студия Оксана Устинова Ливни Тюкенен. Бүгүнгүтөн шатай уну төктүр иккернан ледокол сержиттэх баржы лөтүн сагалатымыны хабар хаңгыттан каллан тургалориян муз калынган навигация сабылдыбыта паромдар сырылары токтобуда. Унун үгес быгытынан баржы лөтаксыр. Павел Никифоров капсир. Жатай сиригер кирер өлөнө бакатылыгар жатай один ден баржыны механик Курчатов ден бук сир үтен аннан бөлүн түн боробу рейси оран келбите. Онан сиеттерен мастыналары тиер сыры аян бүгүнгеттен сагаланына. Уапсана лаха халлан турга билеген даганы сылас болан өлөнө бесите тоңмок косатар олойдан жүдлөн көрдөкө орто сүнүнөн уу сүйрүгүрө хатар кыреттин буурбут ону кытыдаган өттүндө да кол бу суул салат алжатан манна белемнебит механик Курчатов буксир баржатага баржата машиналары кете хер маныха машиналар боллаган өтө кытылга бары уга уонга уонак саңат ибет мустан туралар машиналар мустуактарга дери буксир капитанын эбеһинен толороочу Василий Иванов таксан муз төһө калыңын тургутан көрдү ону таанын техниканы тие икемегер камсаан таксыбатын диен быаны салган баржаны кытылга байыны терейди бахалай степаныбыз эппетине бети сүгөрүн сөбүлүр 11 сантиметр калыңына кытыл мухуттан толлубат кини капитан старше көмөлөө чүтүнөн сет Тесл Улилен Келле. Да нет, машин пока нету. Это Почта России, одна машина стоит. Masina bu da katılga töktürde bir eger töhekel bite barda üretediler. Sotorun ağda bollağına tögürük su katıqarı sılcarge belenmed. Bugün künten ülebit köstüyü orgu yoga dir salaya atçı. Ata büyüm etten de bir reis gen. Mola. Oficialine. Ata manna tuğ ulevatta olarak sana. Şöyle bunu kim sen bir ötü? То подготовительные организационные увлечения, баржевые сотрудники, искун, было до тех, когда на радио так с вытом она затонтан, он тон манна бу троран ради оборудования, и он манна бу баита, она бу звоз потом у тайна, барта, эми, она раз звоз ко мне или баратурар. Кытыл сирдер суоллар оголланнар техника турарыгар услубе терелибит. Оны истен билен жокуски курт олоктоого Людмила Туприна келбите. Илин эңерге барары баржыга кирери кетер. Биги бәгәһе кихе НВК солуннары көрөлөрөм бут. Бу жатайтын паром барары хүйден истенбит. Чөрөпчиге барары хобуннут. Антон мантан барарын биги уркаттан истеретибит аны бүгүн саңа келен бу турабыт. Келбиппит, тоз жасагыта келбиппит, онотта кетеге олорабыт. Эбиттен кехе барга игин диллер. Эбиеттен кехе кичасын сагалан жатай один баржа аяннаата. Ол элери тарып билигин сите билди бекке турар. Лорп терилте сайттыгар тахаралик. Арай биллеринен муз калыңыттан техника умматыгы элбага сириттен, ледокол үлелириттен сыяна лаппа үрдүк болаатчы. Павел Никифоров, Артем Алексеев, Саха телевидениете, Жатай. Ковиду утары бүгүнү билген республика түрдөн 5 балыгатыгар бар кабинеттерге берилер. Аны теңен жокускай корат, элбак нахленилагына неби сүрбер ылан аннылы көп. Буны делага бүгүнү ылын багалаклаппай билинне ден жокускайдагы медицина кинемчиттери теллер. Кин корат бир улахан балыгатыгар Екатерина Мосова сыртта. Медицина кинин поликлиникадагы бачалак албак кии чопчу бир саналак тогорухар кабинет анын кетир маныр. Татьяна Анисимова очраттабыда будан набыт. Ол дуболлар хоруана кара жайын утары үз быгыны ылан баран желирге быхарымыт иккитин саас эрде ылбытебит. Реклама телевизор гептере беле кальвица келен улахаты септен глав паштамга. Ан би манды чугаспыталь гиманта келен улахаты. Вирустан вакцина рекомендую хере, лекарство рекомендую спет. Он то халах где мин хайбин. Бен биологию читала мне, вилер волам. Илан барыл бупт. Гырыттан харыстыр бүгүнү балыгага бастан ута бир эле кабинетке берилерем. Онтон бүгүннерге жон хото аннан келен өссө икки кого анаатлар. Bu nedenleten sağlan bu Jokuskaydağı medicina kinigar bığını ılaçı lappa elbete diyen medikler eteller. O kurduk künge süy sürbeçe kihi braska kördürün bığını ılar. Onun kolboğan bu medicina kinin poliklinikatıgar eren künge tığınçattan tahsa kihi bığını ılar.
Фельдшер Саяна Алексеева 304 нөмірде кабинетке сарсырды 9 частан турат әбінер. Арасы астағы жон кейе алтыға дері келе турар дейір. Келінер қанырын баттағының сүрақтарын тебейден бастан қаянда күрелілер барыты әтенге болдағын әрем бейді бүгіні берелдер. Бастығы күнге бейхонтан тақса кейе қабер бітім. Бейхаға мен нұк күрдік әді. Бұл бүгін ұжы онтан таққа болы 9-тын лелілору. Ревакцинациялар уже 6-15 тәрттен тақсалар балылар. Атак орта хастағы жынлар олғаның ары. Мигрантларға болғана, СНИЛ-стақ, полистақ болғана беребіт. Барыларға бесплатно. Босқо вакцинацияны өсі күйірдер тұғыттан түрт серге әві пуыны тәрейділер. Етінден бірдестері Петр Алексеев ұлысатын 6-12 нөмерігер аты әрген кейінігер бүгінгіттен сәтінне сәттетігер дейірі үліліған. Өсі әмчеттер біргеделері аэропорқа көхін тиен бүгіні берелер, спиді әмтер кейінге бар пуын арылыпта қағызда күне біт. Бұ әві пуындарға ағыз сүйттен тақса кейі вакцинаны ұлбыт. Дополнительный пункттарға вакцина болсынан қалвица триттан сразу замороженный барар специальный контейнерді ақпыт. Оны болан морозильный камералы ақтар, оны сразу ұрапыт. Маныға үгіз кейі спутник лайт ден бүгі мен ұйталардағыны үгіз балығаға ақсана қалбыт, медицина кейінен поликлиникатығар олақты бүтен оны кәтігелер. Онтын бүтін республикаға қайдағы атын қанық әмп бәрі ден туғанақ министерствадтан туғыласты бұд. Спутник лайт ән бастығыттан бұл вакцинальный кампания сағаламатыттан сүйіс өтетік кетігін жалтоникке доза кейіл біті. Эти дозалары беге барытын бағыларынан патриевнағынан нәйлені ақсанынан барытынан түнгетен бері біт. Бұғам ковид-вак біті хеккелі, отытыс октябрге кейіп біті. Онына бұд ковид-вак әрде бітім күрді кейіп біті, ғам ковид-вак. Әме түтті хенчаттан тақса доза кейіп бітін барытын әме бағылар заявкаларынан бұл бачы нәйлені біті, бачына дейді бітінен барытын түнгетен бері біт. Дағытан әттеққа білінгіте нәйлейіне ұлыған жонын бейін 5 біргантан тақсата қоруаны жаңыттан қарыстанан бүгіні ұллам. Муамалар ауғанша біргант, алла яқалар үйеге қалымалар сәтті онтан тақса біргант болбұттар. Кейін көракқа бүгіні бейірі көрдіруді бейін сәтті біргантға дейді. Екатерина Осова, Семен Семенов, Чокускай. Үр жылға олыққар келді. Кәбәйіл ұғын көкөйігір репрессияға сырдық олықтырын бұспыт бір дөйділақтырын кәрестен стелін ұңырдылар. Сүрбіңіз үйе историятын ғыр кәмә кәбәйіл ұғын әмет ұмдыватаға олығығыр көкөй сіреттен баста күрдік өріқтәк ұчуғтал поэт Бөліхөк Иван Петров. Олың қоғыт сәркен сәңеті Егор Павлов, айарталаннақ Иван Петров, Егор Павлов жүгөсі, онына олығы суық балылын көңілдері бұсты бұта. Кенелер аттыра сырдық мәсіөнер астылыға үйететілінне. Репрессия уараннақ кемін жонғы сәргеға көддірі рүтчәкі өйдетір оңығығы. Сақы республикатын культуратын түйлі ағылығыта Нина Олесова әтейкі тұғын оңырдылар. Хасын Нұрот сомығылы ғудың күне. Ол чәрчетінен бүгін үттен сағалан арас тәрәхін ұтылыр. Итерәрі конкурстар, бұстапқалар, спектакілдер ұнтандатын тәрәхін барыта онлайн қалы бұдан барыр. Ол құрдықта себәске, оны Нұрот жалаларғыр министерстве инстаграм аккаунығар «Единство в нас» тен хартысқа конкурсын тәрер. Әме онны республикаға бар националный культурный түмсі бірісті бетелерін әғардетін істияқытын, Саға Сергаролық сұйбұтыны ротыр тұхынан видеороликтері Сергей Көріқұтын сөп. Юрий Гагарин атынан анығы искусство, оны культура кине бәйдің YouTube каналығыр, оттан ұтча жылытығыр министерстве инстаграмығыр, әме арас конкурстары анал акцияны ұтыр. Саха телевидентігер аспыт неделіға көстен бүппіт, әлбәқ кейі күтін сүрін тұппыт «Жол таға» сериал, бігіге ханал бұд сериалларын сайтығыр тағыста. Оның ұғын өрібілдерге сайтқа керен анал балағыны арыян сөбілі сериалғыдан атылыған әтеніне, әрде ғылығыт ғонтан тақса кенені әме көрір күх өскәді. Бұл мәні жол тағын құлыбыры көтіптен көбіспейді, әбетір әкістен көрен бағарар жұнлар сайтқа керенлер, мәхіқ тұғын тұғысы көвегі атылығаннар көріқтерін сөп, бұл мәні серия бірді керер. Оны тағынан сайтқа өсі 14 сериал бар, ұрық сериалар бар керер жалар. Сериал атылығы олыз бұрыстой, бан картатын ғұрыян баран зашитной коткалағаны, оны почтаға зашитной коткалағаны, оны ғұрыдақтарына ғылы бір сериал баратар олан калар. Бұрыстой ғылы бір кейнаға билет атылығы түнен көрдік бұлар, тоқтағаны ұрақына оғы. Бүгінгі соны мұтетіннек салғы бері ділағам Алексей Семенов әтілі беті хетерін беретін көрергүтігер ғырабын. Әтенге болуын, көрсек қадері. We'll be right back.
Быйыл аң бастыгытын дойдурдынан нэхэлене перепихін электронна неманнан ыттылар. Манлык саңа көрігінен нэхэленені ағы 6-15 күнеттан сағаламыта онна әтіне 14 күнегер дейрі барыға. Эхеге әтілі біті ситерін беріні көрігіт студия Алексей Сменов үлелейбін. Дұра боларың. Дөнон билигин урку курдук переписчиктери кетеге барбакка жыга олорун эрекиги бейте переписке кыттынчы. Манна бара сога компьютер, эбетер мобильный телефон надо. Сорох регионнарга государственный порталга переписке сыгынна балаганы өссө эрде тахар биттара. Мантан сиеттерен быйылгы переписке үлели жонаксанын лаппа ачаттылар. Колобура 2-нче 10 жылга ыйтылып бит переписке 600-нче переписчик үлелебит болгана, бу сырыга 270-нчага тие быстылар. Онтон электронна неманнан толорочулар перепис түмүктене бир неделе инине ола бетер хетенне агыз күнүгердери гос услуги кирен толорок соктактар. Этини таһынан стационарна участоктар үлелилер сүрүнөн элбек өңүнөн орор кийнерге турурдулар. Ким багалах маннык участоктарга эме кирен белетенектерин сөп. Опсенан тоғы өр өтер болы-болы нәхеленені ағы олықтыныры. Бастатан кем қанына қайдақ олырырын бұхары, оны сәрге қайдақ ұсылубияға білейдің тағымын төхел бақтылы білерін националынағын жекергенін састабын бұхарары. Деген маңық информацияны зақсаттан әбетер езделі органын данайдырттан ұлыққа сөп болу әрі, переписке толыру ағыға сәппеті ұларға табығастақтен бұхарылар. Онтон перепис түмүгүнөн сударство социально-экономическое балыгынятын ырытан көрөр эбехнесте колобура тынчы тогу сүйсүл балта сыллаакка ытылыбыт перепис түмүгүнөн себеске союзка 5 сыллаак нородка айстыбатын сайыннары бланын тормунаптыра. Онтон 2-2 сыллаакка болан аспыт нэхелене агытын көрдөрүүтүнөн тута ия капталын олуктауптыра. Onun перепис кемигер каз бирди кихи кыттыыныылара государство эники политикатын уларыта тутутугар сүрүн олу оролу ылар диен дисаныбын. Манна эби этиллибити ситерин бердакка аңардас былазара органнара уларытыыны киллере болбатактар бизнес эмесыгынна. Тогу дейтер перепис түмүгүнөн жон серге ордук туокка надиярын статистика платформатыгар сыныйан көрөннөр үлелерин кайыскатын ол өттүгөр сыгартын бейректерин сөп. Bütün Rusiyadagı перепис аң бастан тыгынча агы сүз 97 сылакка ытылуутам. Ол кемген хеленяк саны 617 аңар мөлүөнгө тийбитем. Ол кенеттен себеске союз сагына сетте төгүлүп переписи тыллар. Тыгынча 906 6 сылга сүз мөлүөн агы сүз 91 тыгынча кихи бар диен быхарылар. Тыгынча 904 6 сылакка сүз мөлүөн болор. Тыгынча 905-9 сылга сүз 17 мөлүөнгө жери өрө таксар. Тыгынча 907-10 сылга сүз 30 мөлүөн 19 тыгынча кихи бар диен статистика көрдөрөр. Салгы тыгынча 919 сыллаакка сүз 407 миллион 401 тыгынчага тиер. Себеске союз орус калламбытын кенне перепихи 10 сыл арыттаах терега быхарыналлар. Битехек 10 сыл анара түгер Россия нэхеленетин аксаана сүз 405 миллионтен сүз 402 миллионге дери түспүтүн белетилдер. Де переписчик кандык ыйтылары берери. Бастатан туран адын соолун араспаанян агаң ата. Жең отун тааныйдарын ондан тококун этиме кынчат. Онун таһынан паспорт гана эмне. Сүрүнөн үс формалаах лиска анкетаны толорогон ЛПВ ден. Колобура ЛПВ ден Россияга постоянно регистрациялаа жон толорор бланкада манна туз бейен туунан ыйталлар. Онун серге үйрөгүн жекергенин үлөн камнаан ыйыллар. П бланкага олору услубиен туунан. Онтон В лиске атын дойдутан кирен олосу бит жонга туғыланар. Жонан кихи мунахсер ыйтыларын бербеттер. Переписчик келлагына аңы тынарыян семейдик көрсөн берер ыйтыларыгар толору пете хардара гыдырдык. Мантан сеттерен сударство жону сергета кайдок олорорун билеригер. Онна эндики политикатын оннолугорун тормунуругар бары кыттыынылар бит бугучулах болан таксар. Онтон перепис түмүгүн Росстат 2-нче хүрбекке хүрбөй сылларга таһарар буланна. Эге этилибити ситерен берини көрдүгүт көрсө кадерим.